Mipi ho sun pha. Na vet nom thei dan dan na kam ka liu vin. Hoilai a i ong te te dem tia dip cha loi na. A to na to se he phung si so lo a Gangte ho hin kinui nui jing a he. Kho mu lo vang a he a jinu ta hung a hin. Kei ka chate la nungah hel hat pen khat jong ahin. A phal a phal pen ahin ta hi. Pathen in ji phatah a pen a jinu hi min a mu nom dia hoi ama. Khatvei hung ding le phante conduct pa loi nu. Mipi la hin veu boi. Ti ting ahi. Ama hin a sina. A ne a don a sil a chen jingkah a jan. Ahivanga khat pa hin na ijat le nungah ka hel de ti kit ji nalai. A khat nu hi kiphalam ta cheng ahi ti jong chu na het diu ahin. Tuni hi ti bukim lou te program ahin. Keiho lang hin hin ha focus tum ving ka tin. Nei vet u le nalai u na lunga nei lungset u ka hin ho hin sei lang nei vo li jou kei nom diu ahin. Kisei pon tin. Kipa min jam ta pa te pu te ho mipi jouse jingkah pha. Pathen apha in. Hilanga program hin man hi ahah mama jingin. Noi lang counseling a kinei le. Hilanga damlou kitaopi le. Tuang chu hung lhung pan um u kan chai le. Ka hun lap lal di chan in. Hilai ka chen vang ai ka lap ji lou he kikhop hi. Tengnoupal lang, Moreh lang, gamla pipi a. Hilai mun hi taona mun hi khatvei mong mong pha nge tia kigo a. Ana na hung pha a um ji vin na. Tuin ka Tengnoupal langa pana hung inu chu hoiam ta, hung ding le phante hoiam ta. Chikhu chikhu lungset nam thei dan o. Phai be piu te. Nampi taona mun hi hung pha nom ahivanga neilou genthei te jeh vang hung pha thei lou tam e. Ama khu china hung na 8000 he bhara. 8000 hin sengin natin hin sengin katin ka hung lou mai thei chu hoi. Auto a 20 a jong kiphun nalai ahin. Ama khun 8000 a sena hung ahi. Hijeh chu kan dinsah mo mai keiho hin ahung jouse kimupi hijeh chu ka het jiu ahin na. I kidinsah da le jou le jou se ham nati diu ahin. Thupi kasan ka kipan amitlhi puma hung vahlut. Nangho niseh a natou uva, keihon live a kavet uva, nakao le kakao a, nanui le kanui uva, amun hung pha thei ho hitobang a vangpha hitam. Sum an kihol le kum khat na chu 8000 an kihol doh na, na cha chu hung ahi. Lungset nam dan chu na. Anei nei 10000 beh ape thei. Keihon le ma kanei hih uvin. Lungset nam am thei tia chu. Eiho hi lungneo thei u ahitapoi. I nam u i kilungkhat dan u le, i kingailut dan u le, Pathen i khohsah dan u hi. Nasatan kamu tan, kei ka kimo papa hi. Miho hin, hitin asei kit uvin. Tulai khu CKL khu i vet le vahsat kit ne atiuvin. Kei jong hi ahoina thei chan a kisem ding ti hi ka gel kit nai ta. Chomkhat lai a nampi ka kou lai, ka ka lai chan a ka ne ati kit uvin. Tu hin ahung vahdoh tai ati kit uvin hiche ahijeh chu. Ajeh chu ka kipah tai na. Janin ka jong nute jan a mahapuma hung vahlut u chu amal u atuntun u dupchat chu jeng. Ha ji dan chu chu gel ahivanga. Ipi jeh ham itile Christa jal a thohgimna thoh ho chu mi vangpha ahi. Hallelujah. Nute ho kinepna Doctor Hegin jong lhung kit tan. Khona na beng ute. Nute ho na ma mu ma mau la lung adam in. Stage lang in jon o, stage lang jon nute ho na vet nom uve. Aning a tou ho lang an hung touvin. Koima chan kei vet kit lou dei tai. Doctor Hegin hung le, eiho hi kivet talou ahi. Nungah ho jong thu chom nute ho boi o. Oi api, Doctor Hegin akimu le kamo damdam e atiu. Ana lou pipi jong ticket na kila va ka kivetsah jiu ahi. Ka naopa hi lhepna lha thei lha lou ahi, Pathen ahet jeh a cha khe ahi. Nge kipah uvin. Hia chu tuna hi kipah ute kati chu na. Abang le sana ki-o jeh a, sana bu jeh a hoi e tia ka ladoh le hoi cheh kit, hallelujah. Pathen ka thangvah ahi. Kipah tah a Pathen ajeh chu tah kasei nu bang chu gel tong o. Bahara 8000 an kihol a, lo neilou nikho tha kilo. Motna joh a um dan chu nachang an joh a hol an lhuna 8000 kholdohna chu atama. Hichea chu laimun hung lhung nana. Aho, um ho chunga lunghang chu la. Amaho nomtah niseh la hung uva. Keiho kahung lal kei uva. Ana na hung kivah lut, ilungset u mong mong chu me. Eiho iti vangphat na, ivangphat u hitam. Tuchung Pathen vil na hi, hoilang ham khat in um le iti mong mong diu ham gel tang o. Henu. Ivangphat nau hi seijou ahipon kakipah in. Kei lai kahung lhun til in, Lamka khopi sunga Kol ho lah hin kum thum katong in, GFI a councillor in kum thum katong in, Kol ho Pathen thu kana hil jiuvin. Tu jingkah chun ka in ahin hedoh uvin, Noah ka palval idal a jong, amaho hi ahung uvin. Atupau jong Noah asah u ahitai. Pathen ahou phat uva. Noah chun amipi ho hi, insung mite hi Pathen houva pui ding tina hi chu. Ahia chu apui ding pa khu khutin a. Chu akong tol di pa na chutia chu van gam ilut mong mong diu nam kati le jing nui uvin. La sao te ti uvin, chun la khat kana sa uvin insunga. Hilanga jong hin khat sao te ti kit uvin na. Ka o chom cha hung leng mai thei jongle, Pathen vahchoi la khat kana sa diu ahin. Kei kapa khun Kol ho hi lha neilou dinga koi hi, Kol ho lha le na le nei. Kapa khun Kol lha neilou ho ti jin. Kol ho lha hi jim lou hi. Microphone khat le ni suhtohpi uvin ka o agin na thei chana, ajao joi dala jao sap. Amaho hi kahung lhun til a ka houbung mi ho ahi ve. Nilhah seh le Pathen thu kahil jia. A in uva kache phat le atui ho a katou jia, tol a kakeng vot in ahin chop jia. Hello, hello. ये सर लोग है ना, ये सब इधर बड़े बड़े लोग प्रार्थना में है, ठीक है? हाँ। हाँ, हम दोनों पकड़ेगा ना? हाँ, अच्छा। बढ़िया, तुम पकड़ो। बढ़िया, बढ़िया, तुम पकड़ो। मास्क निकाल दो, मास्क निकाल। अभी कोई मास्क के साथ गाना गाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। Ama hi Noah ahi, ama hi. Noah ka palva, kong tol di pa ahi. Ama insung pumpi hi ahuhdoh di ahi jeh chun a. Pathen vahchoi la hin sa ving katin un. Amahon angainom hi chal din ka zindagi ati ve. Hinkho hi ni li bou hin dam lai ni jong ni ni bou ahi. Hiche hin kigong ute. Leiset mihing ten chonsetna bol uvin, Pathen jal a ngaidam chang ihi ve. Hiche leiset a um sot ding ihi pouve, iche teitei diu ahin. Hijeh chun kigosan um ute. Chonse ho huhdoh dinga khatvei hung ahin. Jesu ihuhhing pau chu, i Pathen u hin ei dingin sochatna mun eihil e, ti la chu kan sah diu ahi. Chale gainge. Kom khat in guitar ham khat chun suging mai mai tang uno. Ka o kito theina ding. चार दिन की जिंदगी है, na khat in biang vo. दो दिन की है जवानी, कल जाएंगे ये चार दिन की जिंदगी, दुनिया से चले जाएंगे। कल जाएंगे चार दिन की जिंदगी, दुनिया से चले जाएंगे। बचाने केवल एक ही आया है। आमीन। पापों से बचाने केवल एक आया है। यीशु उद्धारकर्ता जीवन लाया है। पापों से बचाने केवल एक आया है। यीशु उद्धारकर्ता जीवन लाया है। जय ही प्रभु एक दिन न्याय बनेगा। सोच लो तुम्हारा वास कहाँ है। जय ही प्रभु एक दिन न्याय बनेगा। सोच लो तुम्हारा क्या फल आएगा। चार दिन की जिंदगी है, दो दिन की है जवानी। कट जाएंगे ये चार दिन की जिंदगी, दुनिया से चले जाएंगे। कट जाएंगे ये चार दिन की जिंदगी, दुनिया से चले जाएंगे। सबको जय मसीह। आमीन। जय मसीह। हाँ, सबको जय मसीह ati e। अभी आप लोग चला जाएगा। Chibai karo, karo. Chibai ati e, chibai jong kahi. Loma, karo, karo, hat mila. Amaho hi acheh a kicheh eive. Pathen ahou jongle kicheh chap, ahou lou jongle kicheh chap ahin. Kahung lhun a kana kitho uva, kana boipi jiu, jingkah nilhah le visit kana che jiuva, kana taokhom jiu, la ho kana hil jiu, Pathen thu ana kihil ahiuvin. Kipa min anom lhen tunin ahung uvin. Iti ham khat la mo ta jong phat iman khom diu e, tama tama ive. Amaho hin Pathen ahouna dinga avet lou hi, Bible ho jong kisim thei lou ahin. Eiho hinkho hi asim u ahi. Eiho hinkho sim thei pa chu amahon atahsan a cha chu Pathen aume ti hi amudoh u ahi. Hiche chu amahon lungsetna ahouvin ngailutna ahou lou. Eiho tahsan chate chu lungsetna sanga ngailutna ihou pau chun Pathen ahousah jiu ahi. सबको जय मसीह की। आप लोग का इच्छा है बैठना है तो बैठो, जाना है तो जाओ, आपका मर्जी। Nati ba. बैठना है तो बैठो, जाना है तो जाओ। Ahile thupi jong kolpa vai sei diu. Thupi kolpa min kisei le giltah kisei doh ding ahin. Ei pau hi akim iman le agiltah hi angai jou pen, o jong angai pon. Kakipan tuni hi Pathen kathangvah in, tibukim lou ho lhakhatna khatvei kana taokhom jing u chu tuni chana hi niseh la ha in na. Umdan ho umdan ta jongle atamjo hi apam a kona hung ji ahiuvin chate naote ho hi. Hia chu nampi a dinga kichol louva ministry kiphudoh tila patna. Ana taova pat ana kilakhom ahin. Thil ho jouse kagel jin. Amit chang aniam talouva, amaho mitlhi hung doh chu Pathen iti asan da ding ham ti chu. Mitlhi longa tao ahiuvin. Kagel jin, ipi ham. Ei chu ilhi hung doh la pul dada kithia, i hoilang gam le le ivet le, ilungdam a ilungmang ta chu. Amahon, adeh in keiho eipu le lem hi. Lekha jong athem in, ching jong aching in, lhagao mitlhi jong, lhagao mitvahna jong nen ka promoter pa. Ei sangin ama joh hin, ei joh hi, in control, in ven jiu ahi. Na chao tau, na chol tai. Ahilou le, be be mo le, ihung le heavy ato, lai keyboard koma tou pa. Hilanga ihung khu kanu ahi kapa ahi ti khu ahet thei kit u chu. Agu a jong kisei thei lou, chabil u jong avan avang thei. Jani visit kache uvin, leitol a hin neiten cha eidon sau, kacha kadon u katou le. Lelem hin gate na gu phung khu ipi gu ham anti. Vo ta vo di chu kalunga um. Kalut vanga chu gate na gu kia chu kamu lou chu. Hale ta nung ana cha na he gate na gu khu ipi gu ham ati. Hoilang gu sei ne ipi gu ham kati. Kalhep vang vang chu nom lou gu kia ati chu. Ana ma ja ha ipi ahi anam kahet thei. Ala tu khu lang vai mit khat kia ngam ham jong kahe. In neite na kalut lut jing vang gu kia gu kia lou in kia lou mana het chu. Achi be be jong hi bul kape sau le gul khum ja ja in den. Amit va hon chu ro jo hi ve ta. Nikhat sports kabol nu Pastor Seiboi Jangsei in. Ball khat ala, amitcho khat aga su khat, Ukhup hi. Ajo a, akhut lang khat pa. Aga pe la, pe la loi pa langa pe khen. Asun eng bol khe kei la kanui nui na ka o su ro ta lo. Pathen in talent apeu chu le, taona an man u le, amit chang umlou ho mitlhi tam pen chu. Hallelujah. Hichu chu Pathen iti asan da dam kati chu la. Aham thei lou ho, lasa o gin khu aham thei ho sanga ging jo chu. Amu aman lou, o, atiu la choma ging jing na. Pathen athangvah ahiu chu. Neopi le aloi pha be ma nang um kit ve ta. Amaho hi nangon vanga amit kho chi dan dan kho mi bol jouse het kit chu. Neopi hon alhep jou lou diu. Chinga ching. Pathen kathangvah ji in na. Tunia jong hiche galpi masang, kum ijat, kum 10 masanga pat na, hiche lai muna an ngol hile an ngol lou le. Nampi a dinga mitlhi longa ana tao ho chu tibukim lou ho ahi. Pathen Lhagao Theng hung vil niuvin. Candle tabang meivah neocha khat na um in, hiche meivah chu kahin ve in. Na nam pumpiu kahin ve in, chulai meivah neocha khat chu kahin mu e ti chu. Mitcho ho amit um talou a mitlhi long chu hin ta kati. Thupi Pathen an mu chu la. Pathen kathangvah ji dan. Tuni hin, ala keiho kapen thah masang uva kahinkho chu, tuni hin. Heleu chun, chibai jong ni bol ngam lou diu, hou jong ni hou ngam lou diu, ni ki jong ni kidah diu, ki jong ni kichat mai thei u. Tuni tabang hi, tunai i kibah tau le ka smart that jeng. Mit be vam ngan changan kibe tu chan u chu. Lou gal a gul tu ho bang jeng u. Kolbu chom, kolbu chom a ngau a. Lou gal a kolbu chom nga ho toh ka kilo. Kisap lhu ra ra vin tin. Nikhat jong chu lai a koi le koma kitat to na khat langa khu liang a khat langa liang. Ga kipel na dinga chu gap neo jap ni chu. A mi ai ta bai chi chi chu. Hichan dung khat na ta bol le khat nu langa liang khat pa langa khu liang. Feet 2 feet 3 bia kikah lou le kipel thei lou. Ipi sai sa hung dam ti chu kihe thei lou hen. Gogo hin, gogo hin jet lang sai na lhu thi thim khu vei langa lhu. Ahung kilhon hon le kitat chat chat hon e ta ho. Aja he ka design ho he na la nal thei ji hin. Kei ka chate, kei maman ka le to pi la nui je ke ji na sila ngai pon na. Aja cha lei la kim la ki hi chu. Nikhat jong taokhomna kimang chu, amen kiti lou lai la lam khu vo ka kiang noi langa hung lhai chu. Ka snow view ka isa ka lho ri chan. View ta hung kithol khu hat dan dan khu. Ipi mi tao lai a mi kiang kikah hung vah le ta snow view ka isa ka lho go la la lam ana hi. Aneo a toi le kivan hai, lian a toi le kivan hai. A le lam hai le jang ke a che a phut kha kha chu kot hi jong la tum lha ya. Kho sa lou. Lin in tin bathroom kot jouse khun athoh lou e. Tunin kave jin kahinkho ho ahile. Pathen kanei masang uva chu hiti kailou phiu. Tuni conduct pa Pathen in phatthei boh in ama pengthah masang chun khatvei. Apengthah masang tin kata khatvei kana mu khan. Ahile, khomu lou mitchol bai ahivang uva chu khamthei ho aneh teng ule na. Khatnu dede chun sajan na kichoh chu kichak sang langa na to chu. Iti hat ni tama na akua kihat lut. Ai, nu, u Jangsi hung tou lou ha. Hoi langa, noi langa am hama. Iti, loi ho hung ama, noi langa. Ama jong khun, khaini ani ago chu hatdoh lal chu ne jouse ta su chu ne ka koi ha ra na te va ta kithing ya. Minute 10 val chu khatvei mumdoh na dinga. A ho, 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 de bang le tou su kha, bang le su kha. A hat lut to ka chu. A chu bu ka ba tho chu, ka mai bu ama na kineh thei lou. Khaini aneh thei kit chu. Ana na ka na sa. Achi neopa cha jong a khaini bom toh sports via ground na tou va eu hi bou chu me. Kei tho microphone a tu sa va peng ji bou. Khatvei jong khama tui thale a kikhai hi chu. Ju a don kham phi la. Na khi lha jing a na kithi roi tam kati le. Ka thi toh ka dinga ka tu ahi ati chu. Thi jong leng ka khel lha lou go de ati chu. Akhao te kitu cha khe ahu ru ol lhun toh kana kikhai nalai chu. Na tamdoh nam kati le ka tamdoh ahi. Tuni ka hinkho ho ka ven na. Teising u Ning jong chu ka sei, oi Pu John khon asei mang mo ken ka ga hol ni chu. Abil an beri kive ve to la beri bang khat aki chu. Akhut lang khat na atu thei lou, akhut lang ni atu a ta he het ji chu. Akhut jung a lang ni am lou ja chu. Ipi na chi beri chu na ham kati le ka kichol phat le ka chep ji he. Sung ana khet na. Hoi tata. Amai jong ana phet lou, sung khu amai na dim jing, isei le nop thei lou na. Sung hal a khu khu amai dim hi chu. Ahi chu ba phatah in vet chu kiphalam ahi chu. Ija jong cha tho pha hung kiphalam tho. Avang ma hi kei toh ka kilou ve tia, kan kute hin second la lam atiu ahi. Ka kilou na hana tama tama. Ahile, chea hinkho ho chu ka ga nunggel jin tunia Pathen in, ahin vana meivah khat ahin mudohna chu tuna amaho hinkho na kikhel ji chu. Nute pate tampin tibukim lou ho isel u hi bol lou diu. Mi khat te didi khun insung khat na, in mai mong mong musah talou a haosa uvin asel u chu. Pathen in tibukim lou ho jong angailuna it in apengthah dingin adei ti haimil pou te kati. Pathen in angailut chu amaho hi chu, hijeh chun ngailut tibukim lou kem kati jiu ahi. Christa ngailutna kachan phat u hi Pathen kathangvah in ngailutna dihtah ahi. Leiset thil jouse chu kachan diu alhom tan. Ngailutna vang kachang uve. Hallelujah. Hichu chu chan pou le lhingset nei tai. Kalung oi nau chu chu ahitan. Nungah neopi poison ana don lai thu nikhat ni hoitah tan kakihon in kaseisah. Ipi point mong mong a chu poison chu nadon ham kati le. Ipi dinga nadon ham kati le. Oi Pu John in asei le, anam aja jong chun thi tele kilom a ti ama khun asei be pi jin. Khanglai in kem kamang uve ti chu. Ha, kaloi hon pon ve hoi tah tah in kiveu, kengkoh sang in kibu. Na, ka group hung kihom u. Kei jaosah hih uve ti chu. Group ma chun. Cha chu chapang ho ta leitol a maibol kakichip kem a chu ka engset dan dan chu. Ipi dinga kei jong chu pon ve kave nom a, kengkoh sang kabu nom a, kei jong chu group ma chu kajao nom a, ajeh chu kaloi ngen hi chu la amaho chu ipi dinga kei kajao lou ham ati. Cha chu nilhah chu kalunghang a kadon na kathi hi e. Akit na hin, kaloite toh maibol chapang ho toh kaloinu chate toh maibol kakichip e. Kakichip u le, in houseuvin. Ipi pi tin houvin kakigel le. Atai chi kakichip pi u chung jin ei kideu a chate toh chun kakichip kit ding chu kagel le. Akei chu amo, ai ti chu kana hi dan da mo chu ti khan khan ding chu. Hin manam pui katin ka eng ong si kit ne ti chu. Hiche sang kichai doh ta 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 kabol kit le kathi kit hi e ti. Pathen ahinkho chu ahuhpi chu. Ahi chu ken ahin ipi kahung kigel tam tile, mi insunga chu mi khat khat chu um nante ti bukim lou, kei bou hi tange akhoh pon. Kanao neopa hi kavet kit le, kei thilang kanao neopa hi kon amai phitpi dem ti ho kagel kit ne ati. Ahile kanu chu kaga gel le ti bukim lou mi li sin u chu. Ama hi a, anu apa hi a, U Thangboi ama, mi li tah tah kanun. Athi toh kati bukim lou li eisin diu chu. Kithi hen nang le themkhat hung lhom jep intin, kanu jong ol intin, ti ho bang kagel in, kabol kit le kathi poi ti chu, thumvei kabol e ti chu. Kei hi Pathen in natong ding mong mong a eidin, tun vang kalung alhai tan, poison don tapong kate, Pakai in ahiti hi neimang nom e. Kahinkhoa katup chu khatvei lennan katou nom in, henu lennan khatvei neitousah in ati. Program hung kitoh le le kit na Guwahati a, program khat kanei toh kitoh chan intin, oi Pu John toh kapoh hon a lenna kapui hon. Kakaldoh uva pat a kipara nan chu air hostess nungah ho jong chun hiti abol ho jong chu akihai liu, neopi chu avet nom u. Akhoi u e, ama chu lenna sunga chu ahung khoi lou jong umlou, avet nom u na. Ga vah le le kit intin. Henu nu masa dan dan. Kalen u kalhun gon u ta ja. Akapatdoh nailou ham ati. Ana ngon ja chu gin aja lou. Oi, Pu John, alu su sa sa chu phone hi on sa koi a. Neopi hung boi chang a. Kei hin Pakai boisah hen ta ka tao. Ka koma pan boi loi loi hen ta tao. Ahi chu ama hin aboi chu vet nom hi chu. Camera on sa neopi boi ti chang a. Kei hin hung boi le i kilo di tam ti chu ka lungkham. Ka kigot tup kah uva chu Guwahati ka lhun u le. Tua hi hoilai pha u tam, ata lenna kinga tai ka ti le. Kitou man nai lou va. Vo, ka lhun u le pangal, ai ta ka tou vet khat dan lim a kikap cha khup jong apha lou. Gamdang mi chu. Asan dan dan chu, neopi chun akhup mi lhung lou, chai chepa. Achu lim ka, akap pang chun akap tu mo kei kum. Achu pa chu kipah in tin ka kipah behseh e. Hoi vale ti hoi asa. Akitup chan in mi hoi ahi ti chu. Ka kimanchah nauva chu koiman Pathen thu ngai talou ama bou vet nom kit u. Neopi dindoh la lang u, lip jing u. Thu akisei u la neopi touna lang veng ngen chu lang hin ve vin teu la lang ngen ho vet u. Ajo jo na chin langa kamsah u. Pathen in ajah ahi chu. Alim le mel a chu Pathen loupina phon hita chu. Hia chu Pathen in tibukim lou ho hi leiset thil imacha ichang tapouve na, tun jong na kilhaset jiuvin na ka sen tu lang hi apha tan ahi. Pathen ngailutna hi ichan pha u hi ivangpha uve ti iheimil lou diu ahi. Adang kichang teng jongle Jesu in eingailut pou le phai tai. Amen. Kei jong kalung aina pen chi chu ahi. Tunin chomcha taona inei na diuva, tilkhouna nei na ding Bible chang ana veu tin, Bible chang khat chang ni kan simdoh nom e. First Corinth bung 13 chang 4, chang 7 chan hin sim inge. Ngailutna hin nisot tah athoh jin, he jong ahepin ahi. Ngailutna hin thangset abol poi. Ngailutna hin kichangvah achoi abol poi. Hoi jong ahoitho poi. Nunset abol poi. Ama chang phatchomna ahol poi. Alungsabai poi. Setna agel poi. Chonsetna kipah louhelin thutah akipapi ji. Thu jouse athoh hanin, ima jouse atahsanin, ima jouse akinemin, ima jouse athoh hanin ahi. Pathen loupina chang hen lang. Ahahsa in a, a Bible chang angai lheh vang chun jui ding a iga agel chun ahahsa e. Christa ngailutna akhel ding imacha aum talou hi akiphachen in, tuna ihatnau, ikipanau, ihintheinau le hichan ilhunnau jong ngailutna bouseh ahi. Adang jouse kidalha theina, kikhokhal theina, kichonpha theina, ngailutna hi koiman akipel thei poi. Hallelujah. Ilung ahana hana amanu amapa khu ngaidam taponge. Kalung ahang mong mong tai tai ka a ngaidam lou dinga ikigel jongle, Christa in eingailutna igeldoh phat le kingaidam thotho. Ama khu jan taponge, bol taponge, achunga thilpha bol taponge, kei vang hita, ikha ipeh a, ilungthima sagi vei ikikitip vanga chu Christa ngailutna imu phat le kingailu thotho, kibol thotho. Hiche ngailutna hi anam lou hile tuna ipi nei kan khom diu tam. Hallelujah. Tunia inampiu jong hiche ngailutna hi nei kan khom u. Bible chang ho akile le ni le doh pi jiu jongle eiho hin jang kia ikisim doh jiu ahi. Pathen in mihing jouse talent apen, tonsot gam lhunna thei ding le leiset idam sung uva toh dinga khat cheh eipeuve ti thu kasei jong khu kivahna dingin ipeuve ta khu lengdoh kit ahi ta. Tahsa jong kivahna ding chom cheh ipeuve. Lhagao lama jong Pathen in talent chom cheh ipeuve. Hallelujah. Hiche jouse chu ngailutna kona hung longdoh chu ahi. Hichea hin ipi asei em? Ngailutna nisot tah athoh ji ati. Ngailutna hi nam lou hile ikiti mong mong tadem. Ngailutna hiche Bible changin eina houpi a mihing khat kidang tah a kangaidamna thuchang khat. Bengali ho khat hi sepai ahin. Ama hi boxing kichem ahatna hatna hin. Ahivang kapau joh champion ahi o. Kapau jong kichem, ama jong kichem. Amani hi line langa hi sepai quarter langa hung kikhel lhon ta chu. Hung kina lhon a, kapau hin ana hi akhet lai, akhet lhahpi. Ama jinga suti chi ta ding. Ahi cha hi report bol in ei kitham ta be dei tai ti phat na chu kicha kina report bol ta la ka kikhuisa hospital a um. Adam a hi suti chi, ahung kile langa hi, coconut bom khat na hi, nga gop mui sela an kana bom ni hi an po an chai. Hichi chu, nangho dinga kan pupi ati kin ka pa uvin avo lam chu ka het lou. Baya nana i na kilo anan kikhui ham kati. Ana chu lai kikhui nam chu na lai sisi ta kikhui tin, tula na kimu kha te hin hospital a nam i na kilo ham nana chu kati le lungdong chu ma hin. In langa ka kijen ahi, ka dam ta ya ka kisu kha ahi ati. Babi nang le nao dinga, na ne ding uva chi nga gop mi, kan pupi na he ta ipi chu. Hichi nga gop ka ga bom ni chu ka ga la hi. Na mo mo ta ta ka hona, ka ga na hi. Adang imacha ka ja lou khat, bom khat ka na chu poison gim ka ja. Khat chu ka hon le nga gop chu namsel ka ja. Hichi va hi, ka kipah e bhaiya ka ta kin jong, gangchal a ka nao chu ka kila ana. Ka nao chu ka pu in tin. Ana tou ta ding, bongnoi ka la ta ding ata, ka lungthim a ka bol a, in noi langa chu ka kum lha a. Ka in nei te na chu ka tou dan ta chu. A kong a hi cham khat jong a kipu chu ka mu. Chamcha khat a kipu. Ahi chi phat na chu ama neh thei chu te banga chu. Ahi chu chi, neh thei bom a, hichi poison ana ma chu, keini ka na a chu kei chu kho helou a um di, kei him pem khat hi di dan ja. Hicha chu, Pathen ka kou man chu, ka lhaisuh in, in nei te na chun ka um tan, apa hung kile tokah chun ka na tou tan, taona ka mang tan le, ka lung hi ahung vaigun, Jesu min in ka tin ka no nei le, ima ka ti tapon. Acha chun, in nei pa ahung tan, ahung lhun lhun in papa ka ti le hoi tin, ana ai ta kikhui khat, suai thim ta kikhui khat, pasal khat ahung in, eiho technical battery a Bengali pa chu, nga gom an choi in ahung in, a kong a jong cham khat an kipun, a cham jong chu la doh le ding a khun, a kidang behseh cham chang chu ka mu e ka ti le. Ipi asei ham atin, nga gop mi pe in, a touvin hung kikhin nai cheh cheh in. Hichi va chun, in noi langa bongnoi ga lang ka tin, ka chi sun ka kisel dan ta ka ti le, na bol hoi e atin. Ama chu kin ka vo e atin. Kihasa bal a ka ana ka khet lha pi e. Aden aden jeh le ka pau hon a kiphin doh uvin nate. Regiment a boxer le champion e. Kei ka chin langa ma ho regiment langa. Chai keini ka kicha to na ka kina kha hon lou e. Ama jong kei kicha kei jong ama ka kicha. Khatvei chu kitham ta ka ti le tai bol e. Nang sipai training kei ka chin training khatvei na ni ere nang ka ti. Ahivang chu mecha i vetsan ka kidal man hon hin na. Ama kha jai jai phala sile ka chin training ata kicha. Kei jong sipai training boxer khat ahi ja khu. Ama khun abeh khel le thu khat abeh kha kha chu lian tei tei ding tina. Kung fu thi mo ena lian hoi kicha lou ena. Anoi langa kipei le na va that na. La na seidoh uvin nate o. Nilhah mama le kivet lhah ding ti le boi den. Ipi dinga hiche pa chun, hicha chun, hiche pa hi ka mu, ka pau jong chu ka ngansi talou. Hichan geiya chu ahile, ken jong chu chu ka proof ngai ta. Hiche nga gop chu ka choi in, ani chun ka hong in, ka neinu Maji hi ka pui in, jungle Suvarna. Vohcha. Hiche vohcha ho, Haiphunga hai ta hung ji ho chu. Iti mong mong ka tin, ken jong. Ania chu ka mix a ku ngai ka sun lha. Hita ka sun le. Hiche vohpi ahung ne masapen pa chu amuna chu thi den. Hichong chu lim ka kap doh in neite camera chu ka la uva ka kap doh. Aumdan chu cha chun ama chu ngaidam talou dinga ka gel nung ahin apa koma. Ei hung that go ahi jeh chun ama pa hi nan puilut ding Christa ngailutna thusim ka seipeh ding ka ti. Hicha hi ka lal a kichip mo, holi a kichip ding neo khat ahin. Ka loinun, hung teitei ne atin nang seh hilou atiuvin, Lakshman koi kam li le nga hen puiyin ahung uvin. Hicha chun, hoitah tah neh thei ka semin ka ding don chi thu hi ka sei. Bhaiya, nangin ngailutna neitan machli nin pohpeh in, hichea chun poison nahin lhah in, na poison chun suar khat jong athi in, ken hongin nang natna ti chun kana a chun, kei chu, bui ding cha chu nakong a jong chamnan kipoi in, nei tha got hon in keini nu cha ahivangin, Pathen in hichea chun hettheina poison ahi ti eihetsah phat na, kei kajam mang ahitan. Hijongle tuna nang hi case jong kabol thei, tha jong kan tha thei ahivanga, keiho Pathen hou kahiuvin, tunin Nazareth Jesu minin, ngailutna, Christa ngailutna jal in kangaidam e kati. Aloi ho masanga kasei jong, jut mat bol lou, najou nasei lou ding, hiche ka proof kasei. In noiya na video na lim, camera jong um ahi, in neite jong akapdoh ahi kati. Hichea chun, "Bhabhi, aap log Isai log to bahut accha hai," ati, "Haan, hum bahut accha hai," kati. Henge keiho kapha uve kati peh. Pathen chahina ngailutna. Hiche chu lethuah a kitha to thei ta chu ahivanga, Pathen mina chepa chu kangai, tu chu kan geldoh chu. Hiche thu kana jah a kana houlimna chu kan geldoh a kan jot pa ahi. Christa ngailutna hi umlou hile ngaidam ding alhom alhom ahi. Nale hilou hai. Ngaidam lal ding atam dan. Koima cha kingai. Ei jong min ingaidam pon in jong koima kingaidam hih ve ta. Pathen min pana lhagao mi tahtah poison tabang jong dimset. Bible sima Pathen thusei a Pathen natonga alunga pengthah louva dan tabanga Pathen hou jong kidimset. Tahsa a nom phua, mi muan, mi nuisia, mi nom jong kidimset, kikimset hi chu ibon uva. Ahivanga hichea hi ipi hin ikan khom jiji uva, ipi phat a chu kingaidam jia, iti ti chu ilungdam ham tile, Christa ngailutna in simdoh a, in seidoh a, in geldoh phat le, hiche chun eikan khom jiji u hi chu, hallelujah. Hiche chun nisot tah a thoh ji ahi, hallelujah. Nisot tah a thoh ji. Ngailutna nisot tah a thon, he jong ahepi e. Lelen ho loi jong hi achai le sotna kaneh doh ding ta. Sasel a vo achai le kaban ju doh doh diu. Kun choi a pu pu ram na kong nat sa. Neo pa he su min kibol jong le tui te hi ve. Tam pat. Athao jong umlou ding, amol jong umlou ding, ko pat. Thi tu la sa ge ma chapa ho ni sa. Christa jal a chu hepina kinei chu, amen. Anop ji dan. Kachate toh phat kaman khom bol a nom kasa. Amon ja henu Johnny Lever kouvin titi jing uvin. Amon chan kithoi ngai nom kei uvin. Amon chan kathopi avet nom kei. Lunghang kei dom tila vet nom kei. Le le me le Christmas a sil kithat dan a mai Christmas tilon kithat hi ve ta len mong mong ya. Mipi ni a. Le lem hi lhingset ti chu. Houbung khat kine khop set. Khup Alpha hi. Tu le bia ta ni kham bep. Ai ti vanga mai thinglhang a ho banga al that kit ti chu. Ka ban kitha ro ro langa to na chunga to te ni ko ve tang no. Khat nu ko sa selin kijo lan nem di dan dan ko. Ahivanga hepina khat, ahina bang cheh uva hina. Hepina mel namu uva, nale ilungset dan u hi. Henu jachatna me min iti ti, min nalungset thei dan, min nangailut thei dan u, heleu chun nakipa diu ahi kati. Amaho ajou cha kingaise jiu chu. Adeh din pate pute hon chibai aga bol deh deh hi. Atuna chu nahet nom kei ni kong phei a chu. He pu pi asin kong chibai bol chu me kitiu chu. Akipa kihou jiu thupi asa u na. Khat ve se se chibai nabol khau jong insung langa kisei pha jiu e. Abol pin pin hi kisei phat na nei jiu e. Ahin kho anom anom ji e. Touna tou teni khun doctor hegin ta khat ve beh kichibai le ti kho gel kit hon ahi. Tunia a on le chibai bol le pha e. La lam ho ni ni ho lon pu PS mo mo atup kit. Ela ka thi thi mo khun. Kha kha ve do pu PS do. Chibai ka bol on e. Ti insung langa, aloi ho lai ta ha sei cha, aloi ho na cha no. Ama hung phan te ka pol a ti. Langa na chan dan ha chu. A hin khua Pu PS kha ve tu kha cha lung u lhai ai ta. Ta la saji pau thong lien na, u thong lien ta u lien khu. Ama jong khu, thi ding ho lo hin chibai a bol nom u, tu chan a bol ngam lou. Tuni le kikhen khen le na bol diu. Ahivang a bol dan khat um chu khu khup loi nu, go go loi nu, ai na bol nom u chu. La thi ding ho loi khun. Lou le kan ko ri na bol diu na ha tu lou diu chu, ol cha cha. A dia na ka dian jal thei u hi. Jan ni la jong kiho la nim pi nun mi a ri sa bol chu na na mu va. Ama to va ji pa dinga. Ana na kana sat theu chu me. Hichong chu proof khat chu min ei lungset um tina hi chu. Ka tupa di pau chu ti bukim salary na lin ka chanu chu a khup chan a pha din le. A kipui chu la Holy Mary sa. Ni ja na koi di nam vang ka hei. Hau neo jong hin i gep gep jeng u chu. A lungthim na he nu va. Ipi dinga ti bukim lou la to to ham lunggel khat a nei hi chu. A jon a jon chi. Na het doh thim thim ta va. Het le di bou chu me. Thil ho hi mel chi ji dis. Iti le mitcho nungah khat hi pu kong in ka lha ta dem ti a gel hi chu. A mitcho ho ho neo koma chen ding chu ka ngaito le ti mong mong dem ti hong ka gel. A lho li dem, a pe li dem ahilou le. A het lou kana na chun li dem ti bang hi ka lungkham a dang a ka lung a kham pon. Ama hin i kibol phat ne kei hi. Ka chate khat ne pu kong a lha go ne. Chi sang chun a mit ha thum kipui tan na kati sa, mitcho khat na pui sang a mit ha ho thum kipui in lang. Khat bu hon ding, khat lou kun ding, khat nang ta kilhon ding kipui na kati. Offer ka bol e. A lungkum sun nia thingki an mat kha thum van vei li vang kho. Ana na kana san u chu me keiho hi. Christa hepina le ngailutna mu a tuna Pathen hichan hi eipui u. Hallelujah. Kidang kasa jin. Hiche Pakai ngailut hi ti kisei chim dam kati chu. Ngailutna hin kichang vah chu ebol pon, hoi jong ahoi tho poi ti chu. Ti bukim lou ministry kibol a chea kivah choi a, ahilou le kisei phat na hoi tho na ding chu si kicham lou hi. I alhip ding, jun lhip ding, i pon sop ding, i bu ba ding, ipi neh diu toh lai kei ka Pathen ka thangvahna pen chu ABC helou kati jin kasei jin a jem kho te bai hat ham ham nu chu Pathen amo dinga ina koi hi Pathen ka thangvah ji chu. Ama chang phatchomna hol pon na ipi kikai ipi chang phatchomna ipi kihol taram. Nikhat beh nikho than khat lou beh a kikon hen lang. Khat pon mang beh a kakikhui le ti jong chu kagel chu nikho tha 200, 300 beh a kilo le kati kalo man lou chu. Kakigot got jing. Melei vang ka gabol man jin tu jong jan ni jong lou kakon, ja khat vin jong kakon. Atin lou kakon jin. Kachate me ding an kam gobi katu ro na na in jan ni jong alu bora ni ka katu chai. Katu chai kati le kachanga katu ahi. Ahung kisei phat toh kagilou e, kisei phat lou ding kiti a. Nomtah kilhitsa hoitho a hiti tina ding um talou Pathen in. Hiche mun noi nung lang pen a eina puilhah hi Pathen kathangvahna pen. Kakipana pen jong ahi. Chule kachate jong tuna Jesu imu uva, aham thei lou hon abem bem a Pathen ithangvah uva, mitcho hoi mitkhu uva tui hung long doh a, ading thei lou hon ikhut nei le lungthim nei sunsun a ilam uva, Pathen ivahchoi, Christa ngailutna ichan u hiche chu ahi. Ikingaisih lou diu ahi. Kimkhat ikingaisih jiuvin, ilung u akham jin, chule eima mong mong kianga din tete ding ti hi igel jiuvin dihlou ahi. Pathen in amin ha tampi hi amitcho ho dinga sempeh ahi ti het diu ahi. Mipi lah langa khun khat jong katou mai thei, ka uchi nu, kanunga u lasa thempen nu, Mandakani tou le kilom in nakhut hin dom o. He, chu khu kaho la kanunga hanpen nu he. Mandakani he. A o jim talou na. Ama khu mipi lah a tou kit chu ti bukim lou lah a tou nom kit lou he. Ajeh chu ama khu changa che. Bu le me jong aman ahon bou aneh, mi hon aneh lou. Ama sem jong asem laitah a naga khoi kha le aledoh ding jong ama sempa design chu na. Gas jong ajah thei, meiphu jong ajah thei. Vo, an hon lai chu kha mai jouse khu vam ve ta hoi lai lai khu meihol a bu hon chu. Ago a lim kakap doh kha e, ama kavetsah lou lai. Mun dang a chen lang chen chang ho kaga thah ji. Hung tan hiche va hin naloi te la nen lang an jong hon dan a kisil teng chan imu mu jing in nang bu neh phat la bou tho ve nang nen na kati chu. Sum jong nadei le 1000 2000 kipohna nate nasa kha uva kati. Nom lou. Mi honsa kadu poi. Ahon lhou uvin, chi le malcha jong akitoh pon. Bu akah um in, mi jong chu ana keh dan u len in aneo ve chu. Ama vacha le sotna kakiphut doh ding ta. Akang chep ma sotna kihon a neh doh ding. Athi toh kachi te hon mong mong dam na. Christa ngailut nei neilou hile van ti bukim lou e. Jat dang te gam dang te na mo don lou piu chu. Min akidam in bu jong chom a pe bou chu mi. Atam ho hi ilungset vai ta ibol uva ingailut uva. Jesu nei ding sen u le. Oh, hallelujah, vangphat dan dan ui. Van gam a jong lenpen hi kit diu ta chu. Khuti le kingaisetna diam lou dan chu na. Tuna mo na nei kham kham a bem bem a Pathen athangvah vah diu ta chu. Chule eiho jousen jong ingailut nau Pathen min imusah jing diu ahi. Hallelujah. Akikhop siu le, abahar diu naga donpi uvin chong kakiphalam in. Hoi Pu Thonglal koma jong aro uvin e, a Mercy akikhop si le kati le. Ami hung uva, ajeh chu ken kapeh thotho di chu. Eiho hin tuni lha neh ding, jinga neh ding, chadon ding ikilo doh chu. Amaho hin, hilai chan hung lhun na ding bahar a chu hoiya kilah dam, akilo doh thei lou ta chu kati. Ahi chi ja bou chi donpi ji hin ajou le, ahilou lou lang ana gel khau hite. Hichi chu abon uva kihoppi a, in alhun u phat le jinu toh neh dinga nupa hoi sa kichoh ding kipe kit jia. Agamlapi a hoi gari an kiti ja mo gari man chu kipe kit na. Ahita chu abahar a thu chom le chadon na diu jong kihoppi kit ji. Hapta lhung gei a kana kigot jia, sum kana kikhol jia, kachate hung ding hi kagin ji e ken. Hia chu tuni nampi hon ihet thempi tauva tunia ingailut nau atoh a ivetsah jiuvin amo thakhel jong kipa thu kan sei. Hethem cheh u hite. Uchin bou khu changa bu kihon a dang a bu hon thei jong umlou. Lelem hin JCB ho vang an tol gu jin. Ama gari tolna tou ding cha pengthah lou kitou ngam lou e. Hoite ta huhhingna neisa pengthahna nei ho chu tou ding ahi jeng e. Aphan te ti te nai po le kichai hung tou ven hung tou ven ati jin. Gari kahe ding a pengthah sese kanunga hung tou ven atin. Kei jong kakitun lut le den. Kingaise lou e ama hi. Hilai pat a chia lenna, kimana lenna toh Bangalore kal kata gava a hung kile kit na. Kan vet tu chala kalunghang jin. Namit jong hi ahile, asung langa vah thei khat natoh ham kati. Alekha sim mama khu chan chan a sa Bible sanga sa vo khu ja khu iti hung sim chai momo. Ajeh chu an sim chai a hung ahi. Pathen in amaho aumpi uve ti kimu chilchet e. Tana nanei. Langa malanga tou kachapa le len hi. Len na khon hin dam o. Damsang tong o. Hi thei lou chu. Akho jong chi chan kala dop thei lou, akeng jong chi thei lou. Cha ni nei e ti. Tunu ni kanei e tai. Nunga gun a chin, tou gari neo a hi apo. Phai a kamounu khu agagu. Ahung kaldoh langa khat nun an dop doh a nunga ama hung tou a hung kijam. Yes. Ahung lhun a chu, Niamboi iti nahung nam kati le. Gari a kan dop doh a nunga katou a kan tucha khia kahung hon chu la. Anunga nu jan an gu a in lang chan a hung lhai van. Numei ten kachanu na gu iti van ho jan ni gu ve kati. Amaho jan kachapa gu u chu la na tou jong atou ro sa van tucha khia van in toh ka an po u chu. Agu u ti na hi chu. Ulta amaho jo kale ga mo. Ahi ti ma atou mana computer aja a ka program di ho hi aman na ata ji. Program nanei u phat na kakitasah ji diu. Aman jong alhom alhom. Nan ta chai chai nan kicha nong lhai mang jongle pum dal a nan dal lou ding. Hin kila in dalha mang jal. Nop tah tah in kihung jongle bi dal pha ding ahi ta. Sum inei lou phat le lungthim a kabol thei. Tala na pi chu Pathen in na. Atou mun a computer la tham chu gang jal hi jeng a thim a thim jeng. Pathen talent hoi tah tah eipeh u. Ta ka dropal pau go go jong hi. I kihoupi le kadei a sang ngan ahet chu. Ka lunghang a drum mo khoi lai lai mi tin ahet mo mo. Hin te khil tan ta ka dip ka kidop ji le te kha chat chat ji chu. A talent hoi thei dan. Thangneo hu yam ta ka Thangneo la. E chi. Guitar laga bol chu, koima guitar bol a dei kit lou chu. Cha keyboard mai to pang ve tang. Hoi lai a hui pi mam jong tham le kitu chat chat ni lha vin tin. Lin na jong khu jim lou. O, a o ngai dan dan khu, lin chung bang jeng e. Keiho lin chung ahi. Na, lin nai tho tho chu, second lin chung tiu te. Pu lin chung o khu ka ngai nom in ama toh kilou e. A jim lou thip dan e. Ka nungah ho jong khu mo thum lou Bible training ka chai a tama tam e. I vet le na mihing kiti chu nati uva. Ka bon uva Pathen in kidang tah talent eipeh u chu me. Khatvei mong mong talent show jong hin bol u le kati. Na bolsah thei chu bon uva music an tu dung kichem diu vet thei. Pathen in ei ngailut dan u. Kei kahi ti tai ta dan a dem poi kati chu chate koma na. Pathen ngailutna le mihing ngailutna ichan ho ihon Pathen i thangvah vah jeng diu hi. Hallelujah. Hiche lai a hin. O, ngailutna chu achang phatchomna ding hol pon, ahoi tho poi, ama chang ding agel poi ati chu. Hiche lungput jong chu anei u chu la. Ta jong hi central khat kahon diu. Painting ho, ahilou le apron ho, ahilou le sakhao ho khui ding na. Cha chu non na kichoh diu vai bol ding katiu le. Sabom kasah ho khu namu kha uva, ajim lou. Ahoi thei dan. Hou neo ka la tro khat su ta diu te. Mit chu ho na bol le he, ana vet mai mai diu kati, na sa mong mong. Hia chu Pathen in talent hoi tah tah eipeh ho jong hi, amu ho sanga thi mu chu me. Kingaiset lou hel ding. La ho mi khat ni khat ana kichoh dan hin choi do chi. Tun kanan choi na, tunia conduct pa hin asa ahi chi. Na ve ta vang, akil jong thing a ga bol kit na chi hi. Conduct bol pa, pa lolom hin asa chi. Kin jong nga ka kichoh ahi ti. Hoi be sa nga ta ka kichoh. Ka nop le chiang khat chiang ni to ka pi jiu he. Asa kha va som ni het pi jong le he ngai ta. Kichoh lungthim thim ai bol ai kichoh le kichai ta. Nga ta ta ka kichoh kin jong. Ai chu abol thei u chu. A talent u hoi thei dan. Pathen apeh u chu me. Chule la lam chu jam tam la lam. Khatvei ha dom dom ta. Ama hin mo fila li jan ham khat asa chai ta. Order la mu ji. Abong a vahnu chu na. A chi ding phat le ada a hi a mo, a cha koi a khot te nia vah a ji. A kung khong khit le te lam kati le khi kit lou, che langa control kit choi ta ho chi ji ta. A tun tun langa ga le ro a. A mo ja mol khu langa le ro a ma vah a, a mo ra ta chun vah le le. Phan ta ti la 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 sa kit chu. Amo le mo kinuisat kit u chu. Ka bia bia mo hin amo jouse ngol la gel kit chu. Na sangkhol a, sangkhol jong a hoilou a lou chu bia bia hin. A thama le hoi hoilou hi chu. Adong hoi lin jong le neo la ka lal avom jong kha sani ti le a ki au. I jou jouse a, a dei dei ka lal khui seipi la ki au a kho lou. Bia bia min a het kit chu. Veleu chu smart ma jing ve. A hoi mo cha khat khum dan le. Vocha hi po po le New Year la ka tha ri ta. Neo pa to ka pal de. Gan hing ki ngot le na. A cho jong a mit cho kiang mai ho ki tha ro thu thu le na va to lo jong ho. A moi kha cha cha hing hoi dem hi ve. Hilanga Pakai ngailutna lhagao lentah khat um jeh a i kipah u chu. Hallelujah. Amaho dinga lungneona ding kingaisetna ding jong se kicham lou ahi. Lhagao mitlhi nama ding insung a sena bol thei chan ibol u chu eiho dinga ahoipen ahi. Lungneo lou dingin Pakai min in kitem kit uve. Chule eima chang ding le eia ding bou igel lou diu ahi. Na tibukim, na tibukim lou hijongle, Pakai ngailutna a simnom um pen tah chu nunsetna abol poi. Ama chang phatchomna abol poi. Alungsa bai pon, setna agel poi. Hallelujah. Christian hinkho a Pakai ngailutna a chu jao ahi. Hah kasah dan. Ilung jong sabai lou ding, lungning ding, ei, kadei. Phatchomna ding mong mong jong gel kit lou ding, ti kihin hena ti mong mong Pathen hitia eiho eipui u. Ahivanga thu chu ngai le nom a nom kit chu na. Pathen thupeh jeh a nop dan dan chu. Ahivanga iga toh dinga, ikichan dinga igel le hahsa bat chu. Hiche va aman akhon apen a eimusah u chu. Lai Bible chang hi kasim chim thei pon, kasim sim jing jin. Ga sim ging kit ute achaina in. John khatna bung 3. Chang 11na pat a lai chan hi, 18 chan hin sim kate, hoitah in nangai ute. Atil a bul a nathu jahsau chu hiche hi ahi. Eiho khat le khat ikingailut to cheh ding dol ahi, ti hi Kain chonset giloupa a kon ahi e, asopipa atha banga chu umlou ding ahi. Ama chu ipi jeh a atha ham? Ama thilbol chengse chu aphalou jeng ahi a, asopipa thilbol chengse chonphatna ahi jeh ahi. Sopite ho, vannoi jin nahot tah uva ahile, hichu kidangsa hih hel un. Sopi ho ngailut jeh a thina a kona hinna galkai ja kahitai ti iheuve. Angailu lou chu thina a um jing nalai ahi. Koi hile asopi ho chu tolthat ahin, tolthat lungsunga tonsot hin kimlou achengpoi ti iheuve. Aman eiho dinga ahinna apeh jeng ahin, hichu eihon ngailut ihetnau ahi. Chule eihon jong isopi dinga ihinnau ipeh ding dol u ahi. Ahin mi khat tou leiset thilin ninglhing hen, ama chun asopi lhahsam mu hen, khutol uvin um le ama lungsunga chu Pathen ngailutna iti um ding ham? Kanaote ho khaije, eihon thu jeng le kamsung kiu jeng hilouvin, natoh le thutah in ngailu hite. Pathen thangvah in um hen. Aha, Pathen thupeh thuchang ho isim a le, iga jui dinga iga kichan chu aha dan. Jesun kei dinga ahinna apeh a atohdoh banga chu sopi ti chu mihing chanpi ho tina. Kasopi khat dinga chu ken jong kahinna kapeh ngam ngai, kapeh thei ngai. Christa ngailutna sunga iti um ding ham? Gal masang ministry kakipat til uvin. Mi hol u te ta kakihou u ahin. Kagel jouse chu haosa ngai vang chu kagel jouse in a chun khatcha chan kalut ngam pon. Bol da taute, mi na lut da taute. Pathen haosatna kikoppiu hitin, koima chaina, koima chai chi lou diuvin, taona mang utin, buam khamkham chu hon utin, bial sungdoh leu hen, he pan, koi koi hin sol tante kati le, nang tahsan chu an ngolna lampang ahin, keiho se hi ngai ni tiuvin, kakihou mo jal uvin. Kei kanom tapon ahile, hichea chun insung a chi chu kabol tapouvin, tuni chana kabol den lou ahi. Christa ngailutna nei mihing khat chun, mitchol bai khat nelou chalou khat chu ahin mu teng le, hin ngailu nante, amaho toh ding umsah ding, iga thum u le min amu thei talou ding kati. Kapau akiang tong pa, Pa Demjang khu, hepu PS te na na lhailut in, hepun jong sum ahin pe dan ahi. Chea chun sa ahin cho in, najah da uva kei kache a sa kahin cho tah hi me ahin tin. Hoiya nagu ham katiu e keiho. Hoiya nagagu ham katiu le, khonunga adang ho chun Muan chang chu alhah tauvin, jingkah dinga chu bu le me umlou ahi. Hichea chun songgil a khun auta tol khat aumin. Tuni kakigel chu nilhum kia kalo hi Chinkholam koma gathat ngata kigel lha kahi. Ajinu nilhah lang chun ponse a sum chu sim jong sim louvin, amu jouse chu rumal khat a anchun in ahung thah. Hallelujah, kipan ta chu. Hiche auta tolpa chun hitia kakihet khah una kei dinga nilhum kia sum alo. Nilhum kei auto a katol a, asum mu chu ahung thah chu. Vo, kakipah dan u, alu bag khat le dal kg ijat ham kakichoh. Ajinga kakihon kit u le, koi koi ham hung val un an choi khom u le, kem kakichai uva chu kaneh mo tampi tah um chu la. Hallelujah. Hichea chun Pathen kathangvah in, O Pakai, kalunga kagel, kasopi khat lhasam a, muthei tahsan chai jat, kanam uva umna hi me kata, ahi pat na chu kakiletsah ahi ti. Tuni chan in tibukim lou hamin chi kei le khat jong kathum tapoi, Pathen eipe ji tauve. Hallelujah. Naho jouse namang uvin eipe pe jinge, Pathen kathangvah e. Adeh deh in bu le me alhahsam a kaboi tantan niu le Doctor Hegin ahung vahlut ji. Amana In la nei ta, gari la nei ta, ta mu sisi chu la nga pi lou lou ipi dia ti. Khuti ta kipana ding jong kagel behseh ahi. In la nop dan a khoi kai lou cha khat kival. Na noiya clinic um kit a gari la vo ito la gari ho lian na kito bang. Neo pa ho loi ti le do agu sa ding. Nati uva, ipi a kijang da mana, bhabi in la lak val lou, aman la lou a. Ka bhabi lou se se hon i jou lou diu. Aija lou san da thip be be la ngan jut jing lou le, kiman de. He pa he le kinep jong le mi nampi a dinga gilkel tho a tao ahi. Pathen kathangvah in. Kom khat chun PS in avah nou chan ahi tin. Atui theng pum khat jong in choipi kha ahi kati. I ginmo uva hi. In jong hi Pu PS in asahpi ahi ti kit uve. Nampi a dinga an ngol a taona man ahi. Aman jong anei lou, pi jong anei lou. Amitlhi asen ahi. Hallelujah. Hijeh chun tuna nute pate ngailutna jal a tibukim lou ho ihin uve ti nahaimil lou diuva kahin sei. Genthei kisah lou diu. Jesu Christa eingailu uva thi dinga akipehdoh banga, eiho jong eingailu dingu Pathen in nam mi tampi eikoipeh uve ti, chate lungmonna ding le kipana dia kahin phondoh. Chule, tuna Christa ngailutna changa muchen hon, eiho eihaimil pouve. Hallelujah. Hiche kakipana lenpen kaloi hon eidong jiuvin. Pastor Raju ho hin, Phillips kiti ho, ajo a kol nung tama, ken kol katam houvin, na Pathen kahousah jong atamin loi jong kahouvin. Amahon eidong jiuvin. आपको किसने तनख्वाह दिया tiu chu. तनख्वाह नहीं मिला, Calvary bank है मेरे पास, kati chu. Kiletsah tah. Calvary bank kanei e kati chu. हमारा कुकी लोग का बीच में बहुत प्रेम है kati chu. Alunga kakilungset u, नमक नहीं है तो भी दूसरा का घर में लेकर हम खा सकता है. Amahon chu chu anei thei lou chu. Mi na china kathum le min kaose thehna na theh ti ta chu. Agenthei ten genthei a ngol jeng Pathen hou le hilou le. Eiho chu chi neilou le nasa ten a cha lheng i kichoi kakilah le kichai. Vo kagenthei lai uva kanun anchang thu mai sol u ta, chi thu mai sol u ta. Kaden, kaden, vakhom am ji dan dan. Anchang kilo khat kilo ni kabat nau dimset. Kum khat na Leimakhong a kimangcha kache le, anchang kg 3 kabatna tena kagalhun, kagaval u. Kajachat dan chu, he mang anchang iti le kasah dam kati le, lakh 10 ni pe ding ahi ati. Nungsah dinga kg 3 kagala chu kape lou lai chu tuchan a. Amau na chu kagalhun. Ahivanga chu vatong anchang ineh lim lou le kakithum thei chu la. Ta jong chi neilou le kithum thei, malchai neilou le kithum thei. Na lem dan chu. Tui don ding a bei le kithum to thei chu. Pathen cha iu hi anom e kan kuti. Na, anom behseh e. Kuki cha hi uva bana Pathen cha hi kit u hi hallelujah i jing e. Nati uva. Ka gel to cha le ka kipa ji dan, hallelujah ka sap chim thei ji lou. Jan niang lou langa ka chi chu nupi hon. O henu, ahung kikai u khu henu, anop dan dan chu. Pathen keiho hi nacha nei nakoi uva, nang kahou kit uva. Hitia nanga kona kipana hinkho khat umpa kachan u hi kanam u kavangpha tama ve he pa kati. Mo jang ni ham khat ahin ladoh kachaten kahe bou va kakihop u kaneh u chu. Aneh ve nangin ne tan ti jong kam lou kakipa thei dan dan u chu. Eish. O, chomot kaneh kha lou chu kati uva, kaneh soh keu neo cha cha chu. Kolte hile melse sah diu ta chu, ajou a hung ho loi chu hile. Nilhah a me dim lou, khat ten bethu chun khat ahin choi. Bethu na, anam sit na. Kachanun mei ahin go a bal mel a ahin lhah chu mui hel a ahin hon. Ahi chun bethu jong chu khat asim lou le kipe tu kit chu. Akhuti nam sit vang a ho. Kei vang kana he o. I kingailut dan u kati chu me. Nati uva. I kingailut dan u gel to chat ta. Chu ngai lha. Pi lou ta kilunghang, hichang u kingailutna hi bou chu. Nati uva, khankho khat hi chu. I u nu ham i u pa ham khat ahin cheng jeh imu le, kinem intin, ipi ham khat ibolpi ta, hichang u kingailutna hi bou chu. Don ji lou kho lhase jiu. Gamdang a kam lai chu kol hung kho, tarik 4 le 5 le khun kol hung nom ve to. Lam hung ti ji vin ten, adang la chun kikol mong mong lou. Ngaito nei khat a hung kikol. Hichang chu ngailutna khankho hi chu. Tulai a inkote ana thoh lel hoi sepai ji hoi. Dadoh dap ve a tha hol da ti ji. Nikhat ni jong chu khat nun. Nikhat ni e tu jing ka. Ka da dap ve re. Ya nu na da hi lai ne. Ama ding chu gel in ne. Nang kipa tah in kho ne mana man kum khat na lha khat bou seh seh ti hung pa nga chu. Ita na oimo thei ham kati le. Ahi chong chu kit tho chu na a thi. A nang jong no cha le sepai to kicheng tang kati pi. Kap ka go ta chu che va ti ase ho. Sepai ji te Anu te ho jong hi na, achi u ngai chu. Na mounu phatecha na kikhulum diu. Ka nao ATM chu kikop de na ti ji diu. Phatecha na kijol diu na mou te u. Sum hi ka la di tam boi, ga ti ji vin kihet mo sa ji vin. He, sum la kimu talou, chang la kichang talou, na tiu la na chan lou chu. Mi ATM kichoi cha khe tai pi na lo da. Na kitao thim u ngai na le, lungneng ta, na dil suh mun u ngai. Na mou te na kibol thim le na chen jou diu, na kibol thim lou le na chen jou lou. Ati la chu mou hon na tepi lung kihol in kiti a tai, mou hon a, tepi hon a mou lung kihol. Kei jong ka tepin ka lung an to phat le sum ka thot dap ve. A to lou phat le ka thot ji lou. Ama hon ka lung kihol chu. O niam chin a lam o, an ti phat le hon. I lung niam in tin. Bang ba la i va, an ti phat le hon. Kiti le kit ve to. Ngailutna pa thu sei bou ve na jou le na boi po. Iti niam khat le, mou le te seminar jong la diu chu. Mou si si tu mai to. Te. I kivet tu ding dan chu. A boi ni tulai mou hoi tha siu chu. Na, ti ase hoi pon tho ve mo hoi kithase ne le kituh lou. Tabi e, malam a tho ning kita lou mo cho. Matan tho vin ti pi bol kha lou, eu, eu, chat, chat no vin tin. Chita tai thi ma mo chu me. Lup ji kijin leu ti ase hoi kicham ta ve ta. Tulai ti ase hoi imun ana kijil lou vo. Ita thase jong nei ti bol mo ham. Kho ba lou lai le pi bol lou. Eu tho vin tin mei ti vin tin na. Ning kita la ma mu chu me. Thi pen kilup leu chun insung nom ta ve ta. Ti, mo nei sese ti ase hoi mu tau kei ka kimut jeng. Thi bia ka kimut na ka monu pung 11 lang tho lou. Ka monu hung lhun a pat a tu chan a tho in ka ti lou lai chu, ka tho kha lou chu. A chu chapa dang na nei nalai am he nuan tiu chu in do. A chu a ho loi lim ka ta ro la thip chan u. Chapa tampi ka nei nalai e. Thi bai kilup le pha jeng, i phun le, i tho va le kigen thei. A lup chim sia na hung tho pha le min a bol ding kibol tho tho bu hi ta. I hoi kimo nei sa behseh ji vai bui. A chong le i be tu hovin a bol khel u chu monu hung lhung lou lai le. Thuneina le thaneina le power jouse hung pi doh hu chu hu chu a boina. Amon jong a i tam ta an jao le lung u hang kit. Tua pat a na nu na khel ding, na pa na khel ding, insung thaneina jouse na kilah ding. Ami a khu langa already thuneina, thaneina, hausatna, nopsatna toh hung kun doh a. Ai langa ipi be kit u le i kilo ta ding. Koima cha mo ta ho ka phit kha lou e. Na te pi a san la na san da vam la na vam de ka ti ji ke. So ka cha ka monu hi pha je. Nu a ta hoi ka ti le. Bang a gen u na nu dinmun na pa dinmun a ti uva, bang a gen na uva he a ti boi na het lou a phai ka ti. Na pasei boi ho la na tilsit gu nu na pharap ve ka ti. Na het lou cha phai ka ti. Cho choi le khai lan mon na nu na pa thakhel ding, na nu na pa dinmun a na din diu. Ima jouse nangni khut a mai tai tiu le. Ka monu chun hui chi chu ka khut a mam ti a het lou, kei kidoh. Ka seipi lou. Thi beben ka thu ngai le chun hichi chu ahitai ka tipi. La phal se kijil in nang Bible sim kijil in ne ka ti. Nilhah khat ni ahile amang jong lunglut in. He nu a ta hoi ka ti le. O iti hitam Christa ka nei chu sakit u ti. Ai chu cha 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 phai ka ti. Oi, iti nop tam Christa ka nei kho sei chu, iti tam Christa ka nei chu sao te. Na Christa nei iti tam na kikhol de ka ti. Ai ja hi, ilanga taona hung ji mama kon khan i mu bo teng tung chu. Lhalo hung luna monu na pi lou chu me cho loi jong, khoi ja mu bo chu lou. Ipi dang koi dang kikoram cha ho loi hi me. La lam tao ni men pin ka monu loi pi te hi a ti thom. Ka nao ya te mai chi di tam boi, ti ji ta. Niam chi chi ko. A sa khao ga po vinang ga jui vinang. An la ro ro le ho kim chan ki ho pi ji le. Henge, ama la ngailutna thua in ho pao e bo ve nuina dinga. Tuna Pathen in eiho dinga adeipin, inam u hile tibukim lou ho dinga adeisah pen chu kingailu uvin e ti chu. Hallelujah. Ngailutnan thangsetna abol poi, hoitho abol pon, achangphat chomna ding jong abol poi. Christan eiho ingailutna athi bangin nang jong khat ding chun thin e ti chu la. Akhuti lou le ti kihuhdoh ding. Khat dinga thingamna lunggel inei diu. Ken kanei a, ahilou le, kg 2 kanei le khat chu mi kapeh ngam ngai chu. Hallelujah. Cheng 10 kanei le cheng 5 ngai kihop ngam ngai chu. Hiche chu Christa a kona hung pa hon ajo a, mihing lunggel a koima kigom lou te hi. Tuna Pathen in namu damna ding le, tibukim lou ho phatthei achanna ding le, Pathen angailutna alhinna dinga, thupeh ama Bible changa isim u Pathen in athu phatthei boh hen lang. Ikitilkhouna isei khel isei val kingaidam u hitin, taona point dang la tapon bonchan mipi tao u hitin. Hiche va chun, adehset in tibukim lou ho nei taopi uvin nang nu le pa ten. Lekha sim ding hom uvin mai lama, Ahilouleh kahinkho manna kakingailu, kakilungset uva, kingaise louva, kipah tah a Pathen kahou theina diu kadei uvin. Chule ministry in jong tohgon tampi kanei uvin, lolhinna umna dingin tao utin. Chule lhagao mangkham thei neh le boi tampi in noi langa Sunday, Saturday a kiboipi hi, kei loi apu jong Pathen chihna hetna eipeh una lolhinna kanei thei una ding nei taopi kit uvin lang. Chule inam u Christa jal a kingailusa jongle kingailutna puna, akilungsesa kilungsetna puna, Pathen kom iche teng le khatcha kidalha louva, inam pumpiu iche khomna diu kadeisah pen e. Hicheng point chun taona nei utin, tuni phat mang kei talou in taochaina keiman hin nei kating, iphat ma chaina na hitante. Mipi bonchan tao hite. Hallelujah. Praise the Lord. In the name of Jesus. Jesu na thisan.